Sakantikon Nisa Sangma Mix TV channel rimchaksoa. Rimchaksoa ripengrang. Da·alo anga na·simangna kandike bang·gija a·gilsako mingsinggipa nitobatsranggipa an·ching Kristianni gilja nokko anga na·simangna angni am·sandi man·aoniko share ka·pana sikenga. Ia angni share ka·giminrangko badiaba sretaba donga, na·simang correction ka·pabo. Ia gilja nokrangko mesokatengon anga darang denomination-koba maike miksongja, indiba je denomination-ba je gita ong·bo, an·ching Kristian ong·ode Kristian mo, ripengrang, haida iako ma·sina sike dongenggiparangba saoba dongengnaba donga mo. Na·simang niangbo. Ian a·gilsak gimikko nitobatsranggipa aro dal·batsranggipa Roman Catholic Saint Peter's Basilica Church, Rome a·songni Vatican City-o donga. Iani gilja nokni groni apala 150 meter, gipengni ro·ara 220 meters aro domni chuara 118 meter aro ia gilja noko sak 20000 manderang olakkina chaka. Iako 1506 bilsini April-ni 18-oni Pope Julius II-chi rikchakate 1626 November-ni 18 tariko Pope Paul V-chi matchotataha. Iako bilsi 33 rikna nangachim. Ian ge·sa Italy a·songo mingsinggipa niksenggipa nitogipa gilja nok Duomo di Milano Church ong·a. Iako Archbishop Antonio da Saluzzo 1386-o a·bachenge rikaha. Ia gilja nokni groni ro·a 92 meters aro gipengni ro·ara 157 meters ro·a. Iano ge 4000 statue-rang donga. Aro iano jakgitele pringni 7 bajioni attamni 7 bajiona olakkina gita man·a. Ia Cologne Cathedral Church Germany a·songo ong·a. Iaba ge·sa mingsinggipa ong·a. Uko 1248 August-ni 15-oni rikchakate 1880 bilsio matchotaha. Ia nokni apala 86.25 meters aro nokni chuara 144.5 meters chua aro tower-ni chuade 157.22 meters chua. Iaba nitogipa aro mingsinggipa gilja nok ge·sa ong·a. Ian La Sagrada Familia. Ian Spain a·songni Barcelona-o donga. Uko 1882 March-ni 19-oni rikchakataha. Uni chua 107 meters, foot 560 chuachim. Iarangna agreba dingtang dingtang nitogipa, mingsinggipa gilja nokrang gnang. Indiba iarangoni anga na·simangna bang·gijakosan mesokatenga. Changgipino somai man·o mesokataina. Sakantikon mitela.